Shiga ni hpe hkam madat la nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya teng kaw na 2024 ning, March shata prawng 5 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Sama ginwang Lahta tsang jawng Sem a masum lang na tsang 12 jawng yu poi shagrau hpawng galaw ai shiga. Myen Hpyen Gumshem Kawngsi kaw nna, Mandung, Namsan, Namdu ginra masum hpe hpyen up hkang ladat martial law amying shapraw da ai shiga. Mungmyit Sinli ga, Mungdi ginra makawp maga hpyen hpung rung hpaw la lu sai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. KBC Sama ginwang hpaji magam dap kaw na hpaw ninghtan da ai, Nawng E Hku Sama ginwang Lahta tsang jawng a masum lang na tsang 12 jawng yu poi shagrau hpawng hpe, March shata prawng 5 ya jahpawt hkying 9 aten, Nawng E Hku Sasana jawng wang gawk nu hta galaw la lu sai re. Jawng yu hpawng lamang hta Sem jawng a sara Lagwep Mung Hkai, GED Coordinator kawn, jawng yu sai jawng ma ni hpe shatsam mungga shaga ai lam galaw ai re. Dai ni na jawng yu lakmat hkam la sai jawng ma ni gaw lai wa sai, 2022, 2023 hpaji ladaw na jawng ma ni hte 2023, 2024 hpaji ladaw na jawng ma ni bawng nna, shagrau lakmat jaw ai re hpe mung chye lu ai. Jawng yu ai jawng ma yawng marai 72 re hta na, lakmat shagrau hpawng hta marai 47 sha sa du hkam la ai re hpe mung chye lu ai. Dai ni na jawng yu hpawng lamang hta laksan saw shaga da ai hpung woi sara ni, magam dap magan dap de na saw shaga da ai salang ni, ginjaw hpaji dap de na saw shaga da ai sara kaba ni hte jawng ma kanu kawa ni yawng hte rau, hpawng lamang hpe galaw la lu sai lam mung chye lu ai. Lahta Sam mung kaw TNLA kawn gasat zing da sai Namsan, Namdu, Mandung ginra masum hpe March shata praw 4 ya shani kaw na, martial law tara amying, pungma 419 shapraw da ai lam, Myen Hpyen Gumshem Dap Kawngsi kawn ndau da ai. Dai ginra masum hpe, Yamaka kawn ginra masa lam ni hta hkan nna, jum tek up hkang lit la na re lam ndau laika hta ka da ai re. Myen Hpyen Gumshem Kawngsi gaw March shata praw 1 ya kaw na 3 ya laman, Dingdung daw Pawng Hpawm Rawt Malan, MNDAA, TNLA, AA hpung ni hte, Miwa mung Kunming kaw Sam mung Dingdung daw kaw gap hkat jahkring na matu, myit hkrum bawng ban hpawng galaw ai lam mung nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Sam mung Dingdung daw kaw, Dingdung daw dap Pawng Hpawm Rawt Malan hpung masum hte gap hkat jahkring na matu myit hkrum da ai aten hta, ya na gaw laknak la Rawt Malan hpung ni gasat zing madu da ai ginra hpe, hpyen up hkang ladat martial law amying shapraw ai gaw, n byin ging ai masa re nga na, dai ginra na mung shawa ni tsun ai re. Lai wa sai February 28 ya shani hta mung, Lahta Sam mung, Mungmyit Sinli hte Mabing ginra lahkawng hpe, Myen Hpyen Gumshem Kawngsi kaw nna, hpyen up hkang martial law amying shapraw da ai lam mung nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli ga Mungdi ginwang kaw, March shata praw 1 ya shani hkying 2 aten hta, Mungdi Wunzup Ja Yang mare kaw, Mungdi ginra makawp maga hpyen hpung rung hpaw la, akyu hpyi wunli la hpawng galaw la lu sai lam, bugam sha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpawng lamang hta Mungdi ginwang up hkang du, salang kaba Maran Bawk Naw shatsam mungga shaga ai rai nna, Mungdi ginwang ningtau up hkang du, salang kaba Maraw Brang Mai kawn shana ra ai lam hkum tsup shana ai hte n-gun jaw ga tsun shaga ai re. KIA masat 10 dap ba, masat 2 dap dung ginra hta, ginra makawp maga hpyen hpung, ningpawt ninghpang hpyen hpaji sharin wunkat hpe, matut manoi hpaw sharin na lam, lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai February 26 ya shani hta mung, Mungdi ginra nga Mungchying mung shawa dap shawa n-gun yawng, 1000 jan, ginra makawp maga hpyen hpung ni hpe hkap tau akyu hpyi hpawng lamang hpe, Mungdi Bang Yang Hka Nawku Wang kaw galaw la lu sai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba Pawng Hpawm hpyen hpung ni htim gasat nga ai, Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 119 tam ahkan de, hpyen karum sa wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpe, KIA Pawng Hpawm hpyen hpung ni kawn htim gasat kau lu sai re hpe na chye lu ai. Hpyen karum sa wa ai n-gun 80 daram nga ai hpyen hpung ni, Tamahkan Hpaji Jawng kaw up rawng nga ai hpe, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni March shata praw 5 ya jahpawt htim gasat ai hta, 10:30 chyen aten gasat padang dip kau sai hte, hpyen laknak machyu pala ni hpe mung padang dip zing la lu sai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten Tamahkan Hkamaya 119 Myen Hpyen Gumshem dap hpe gaw, matut gasat nga ding yang rai nga ai lam, gasat gala majan byin ai shara de, Myen Hpyen Gumshem dap maga de na, gasat nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai hte, Hpakan Tamma Kawng kaw nna, sanat kaba gap bang ya nga ai lam ding yang galaw nga ai hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Myen Hpyen Gumshem dap gawn, Tamahkan mare de laknak kaba hkrup mara gap shadam ai majaw, shim lum ai shara ni de hprawng koi yen nga ai mung shawa 5000 jan hpe, Uru Ginwang Ginjaw Komiti gawn, n-gu lusha hte ja gumhpraw hpe lit la madi shadaw ya nga ai lam na chye lu ai. Tamahkan ginra na mung shawa ni gaw laksan lai sai ginwang jaw, Mujung Ninghtawn kata na, Nampahuk mare Damayung, Hpunggi Maw mare, Mawhau mare Damayung, Nammayuk mare Hpaji Jawng, Mawtit mare Damayung, Talape mare, Nannasai Hpunggi Jawng, Woi Mamung mare Hpaji Jawng, Shawpyin mare, Shinta Htang Hpunggi Jawng, Namjan mare Hpunggi Jawng ni hta marai 3649 hte, Kasen Bum Ginwang daw, Sezin Ninghtawn kata, Shwe Tang Jaw mare Lapran Tsang Jawng, Kun He mare Lapran Tsang Jawng ni de marai 2517 rai nna, nkau gaw Hpakan ginra kata, tinang a jinghku jingyu ni a dum nta hkan hprawng koi yen shanu shingbyi nga ai re hpe na chye lu ai. Ya aten hprawng koi yen nga ai mung shawa ni hpe Uru Ginwang Ginjaw Komiti hte Nawng Lut Ginwang Komiti kaw na lusha hte ja gumhpraw ni hpe karum madi shadaw ya nga ai re hte, nga shara hte lam magup hpe gaw ni nawn ai seng ang ai salang ni hte buga hpung masha ni kaw na karum madi shadaw lakawn nga ai lam, seng ang ai salang ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.